Bobagrani molo CPIM ni hai 35 bosor nanglia srapsani hapang ni molo no lukurok ni jengjalok no yakrana bagi samung tangai tabuk yakak mung mankha khai hini salai tongkha lama katal malai lukurok kok toma angkha 43 korbuk amchaini Tipramotha party phaimani yagulo amchaini turuk hamkrai ingi tongo tini boiragi dugan ni sini Sudha Kumar Parajora lama kathungno drojar bai soloi itcholin rani samungno jengi rijangmani bai amchaini lukurok khatongkha tai o samung tangmani rokno thangai naikha korbuk Tipramotha party ni president Hiranmoi Tripura tai general secretary Bishal Debormano khoboi YTF Tipramotha ni adongrok tini Bobagrani wansungma kahambaino o samungni tongo soi bokhabai hamjagai samung khema bagai abugai lukurokno thansabo tongmani kobakha Bishal Deborma obahai hamkrai tebo boskang manani bagai ambai rogo aje CPN je sarkar ni 25 বছর ফাইতে সময় গো অমহাই লারো গুনি চিংমাইয়া তাক যখন চিনি সরকার ফাইই মখাহি ফাই চিং তাক যে 35 বছর পরে রামা মানে বিসিং আসুন হলে হামজা খা আমবাই রো চিনি পারাবো যেমন ওয়াতে ফাতে গুনি সুগি তুলাঙ্গি বালাই মা কমলা তা সংকারি গুরা বাই তুলাং মানা হা বা সংমানে হা আসুন চিনি হামজা মু বহাইজেন চিংমা তো আসুন আমবাই bisa sorry bahannya Aipan kaisa visit aja Sudha Kumar Para jaga 1 kilometer lama break soleng niu ya orang lokuni pororo lama kaham kering itu gari saja banyak yang go hake sini sarkar Bobagrani nakal mungbaisen 35 বছর ni poreos toire phaimangka 1 kilometer hake belai na tongtoka sini korbok sub division engai sang sini block president Hiranmoi Tripura ba hambai ranai ei sini Bobagrani aitol chibai na sang choliwo hambai ranai sang sini Bobagrani bo e hake no tabuk sang choto paroni poro pai go malakya yang tabuk doza tabuk boron yang hapjak sanani bolasu haipana masanai samung khaito sorry hamya haipanang bizir ma phaika tini meeting tongo ese mo NH lamani tino arpa yang tiki phaika bizito to lokoni bagi sang samung khainai nge lokono bok thancha ke tongan bagi sang koyo jate sang Bobagrani opaskamo phandai mana sa morok phanda ke sang oina jago tani phandai mana osang sa yang hampai